번, 아이씨. Listen for me in a violin. Listen for me when the knife is turning. Listen for me when the world is burning. Babe, would you listen for me? Listen for me in a crowded street. Listen for me in a winning streak. Listen for me when you're at your peak. Babe, would you listen for me? Listen for me in a child's power. Listen for me in a golden hour. Listen for me when you're on your own. Listen for me when you're far from home. Listen for me when you can't go on. Babe, would you listen for me? Listen for me in a skein of birds. Listen for me when there are no words. Listen for me in a violin. Listen for me when the knife is turning. Listen for me when the world is burning. Babe, would you listen for me? 왕복 20분 명승 제45 성문 한번 올라가 보도록 하겠습니다.
담배나 모르겠네. 추락 위험. 아주 오래전에 석회동굴이 무너진 후 동굴 천장의 일부가 남아 지금의 구름다리 모양이 되었을 것으로 추정하고 있으며 그 규모가 동양에서 제일 큰 것으로 알려져 있다. 성문의 모양 그것만으로도 아름답지만 이것을 통해 바라보는 남한강과 건너편 마을의 모습도 마치 액자에 담긴 한 폭의 수채화를 보는 듯 아름답다. 주말이 이럴 때?